Twababwiye yuko kuva koperative akaranga Gitega ishigwaho twagumye twiyumvira yuko twokora ibintu bitamenyerewe cyane kandi tubona ko birimwe akabirya kandi tubona yuko ngaho Gitega kubironka bisaba kuva ngaho kagenda tutireka turabe na mwarijya ari capitale politique turabe natwe ko abakenyezi twozana bishasha. Yego rero ni muri iyo ntumbero twagumye twiyumvira tuti uko biri kose iruhande y'igitambara umukenyezi yo kwiyumvira gukora benshi ntibemera yuko umukenyezi ashoboye kumbure isakoshi ntibo kwiyumvira ko hari umukenyezi yo ishobora kuyikora ariko twavuze tutireka reka dukora isakoshi imbere ni y'abashinga ntahe nabo nyene batwaye bumva neza yuko ari isakoshi kugira ngo ibyo kuvuga ngo mukenyezi arashoboye ntibibe ku munwa gusa ahubwo bibe no mu bikorwa ego niko guca tuvyiyumvira hanyuma duca dusanga turaroshoboye kuronka abigisha bashobora kubyigisha hanyuma duca dusanga naba abanyeshure kubifata n'akanya gato murabona ko mu mwanya muto yibashoboye gukora amasakoshi meza kandi menshi. Amakuru agezweho amareresi agezweho indirimbo zigezweho inkino n'ibindi tuzabisanga ku SFA-TV. Wifuza kumenyekanisha ibyo uriko urakora nyaruka ku SFA-TV. Amahoro neza niriwe canke mwaramutse bivana naho mudukwikirana muri tubahaye ikaze kuri televiziyo Umuvugizi. Ni televiziyo mumaze kumenyera iriko irafasha cyane ibiganiro bitandukanye, ibiganiro by'amagara y'abantu, ibiganiro by'iterambere, ibiganiro by'imico n'akaranga. Nimba utarafite kuri subscribe ubikore kugira ngo uzoze urabona imisi yose kize ku biganiro kugira ngo uwa mbere mu kubona aho tugeze. Ikaze kandi turi mu gisagara ca Gitega neza na neza capitale politique uyu munsi ndiko muyita hariko hakorerwa ibikorwa bihambaye kandi biteza imbere igihugu cacu nanone yambona kazoza tudakoze twishaka gute. Uno munsi televiziyo Umuvugizi iri mu nyubakwa aha turi muri nyubakwa za komine ya Gitega ni hagati mu gisagara ku batahazi. Twagendeye ikigo kirakora ibikorwa bitandukanye, ibikorwa byiza cyane tutari tumenyereye, turaza kuvyumva tuvyumvire hamwe. Ariko ndi kumwe n'umushitsi, kumwe n'umutumire, mbere so umutumire ko ndamusanze ku kivi. Abanza turamusa ubwa mbere, hanyuma araza kutubwira ingene ariko barakora ibikorwa byabo. Madame ndabara mukije cyane. Amahoro meza cyane. Mbega tuyaga nande? Muri ko muyaga n'umukenyezi Nshimirimana Claudette. Umukenyezi Claudette adoza akajwi kugira ngo bamwumve cyane. Muri ko muyaga n'umukenyezi Claudette Nshimirimana. Claudette Nshimirimana aha tumusanze ni he? Aha mudusanze namwe murabibona ko ari ku komine Gitega. Yego. Turi ku kivi. Turi kumwe n'abanywanyi b'amakoperative atandukanye. Aha turi muri no nyubakwa turiko turakarihiriza ubwenge abanywanyi b'amashira hamwe b'amakoperative twari dusanzwe turi kumwe kugira ngo nabo bazoje kwigisha abandi mu mwuga wo gushona. Urakoze cyane turaza kubashika rwose ariko Claudette Nshimirimana asanzwe ajejwe iki ngaha muri kino kigo cyatanguye ryari kugira ngo abantu mbere kuvuga ku ijambo babanze bumve neza Claudette Nshimirimana ariko afasha muri kino kigo neza na neza mu majambo yaguye ntakorera ibiki. Ego murakoze. Ibikorwa nsanzwe ndiko ndafasha ni ibikorwa twatanguye kera kuva mu 2021. Twahereye kuri koperative imwe hari abakenyezi komine yashaka guha imashini zo gushona
nari nsanzwe fise ishirahamwe ndongoye ari naryo nashizeho na jewe Association des femmes appliquées pour un développement durable. Twari dusanzwe rero dukora ibitandukanye twigisha abakenyezi kwiteza imbere. Kenshi naraca ngaha ari nk'abashitsi dufise batugendera cyangwa kumenyekanisha ishirahamwe ibyo rikora. Ico gihe mwakorera hehe? Ico gihe twakorera ngaha nyene muri commune mugabo dukora nk'ishirahamwe twigenga ntitwari bwinjire ngaha. Niho rero ngaha mu commune batwikorako yego nyakubahwa musantera twikorako kugira ngo dufashe abo bakenyezi bagomba guha imashini baca baratubwira bati mwoshobora kuba dufashiriza bakaja muri koperative tutego twobikora yindi idasane yiwanyu twebwe ryarishira hamwe rifasha abakenyezi kuja mu makoperative nabo commune yari ifise abakenyezi ishaka guha amamashini yo gushona rero murumva yuko kutwikorako ngo tufashe abakenyezi gushinga koperative byari bisanzwe kuko twari dusanzwe natwe tubikora. Ico gihe ubuyobozi bwa commune bwaraje buriye kutije muri ko murakora basanga mu bikora neza canke hari hakabirya ati namwe mufasha abandi. Ego hanyuma rero niko rero guca nja ku kivi ntangura kwigisha abo bakenyezi hanyuma turaheza inyuma y'amezi atari make twigisha turashinga koperative yitwa koperative Akaranga Gitega. Koperative Akaranga Gitega. Ego. Itandukanye ryashirahamwe ryanyu. Itandukanye kuko mwavyumvise yuko ishirahamwe ari Association des femmes appliquées pour un développement durable. Ni ishirahamwe rifasha abakenyezi kuja mu makoperative ariko n'izindi nyigisho nyinshi. Rero ngiyo koperative ya mbere iravutse. Ngiyo koperative ya mbere iki biravutse hanyuma turi kumwe nabo bakenyezi turigira hamwe umugambi twoshiraho tuca dusanga naho commune igomba itange imashini ntiboba batayeri basanzwe twoshiraho gukora ibitambara bitamenyerewe bigezweho byo ku meza kandi duca turiyumvira yuko abatabishoboye gushona boca badesa bimwe bavuga gufuma amashuka abandi nabo bakajisha inkoko ibiseke n'utundi tugenegene. Iyo koperative rero ya mbere ikiba iravutse hanyuma iraronswa za mashini nkuko zari zihari kuko commune yari yaraziteguye ariko uwo mugambi ucuba mwiza cyane uraryohera cyane commune bica biba ngombwa ko kugira ngo ibyo twifuje ko twokora ubwo bumenyi bw'ibitambara bigezweho bitamenyerewe byasaba yuko turonka abigisha basanzwe babizi baza kuvyigisha. Rero murumva yuko byasaba uburyo kugira ngo bavyige rero nukuri commune nukuri ntisanzwe ikirashigikira ya koperative y'abakenyezi ikirashiraho iratanga uburyo bukeyi bwo kugira ngo bashobore kuronka ubwo bumenyi. Ikibare koperative ya mbere tuba turatanguye ego hanyuma rero duca tubandanya dukora buke n'izindi koperative ziravuka mu nyuma hakurikira koperative y'ababumvyi abatwa bo twita abatwa yitwa mubumvyi gira ijambo ni koperative igizwe n'abakenyezi batari bake bagera hafi ku 60 bava ngaho imwogo. Ego duca turabandanya gatoyi haca haravuka kandi iyindi koperative yabo twita abo abamaraya ni ukuvuga badandaza umubiri. Abo bakenyezi n'ukuri ni koperative yavutse mu buryo budasanzwe kandi turabyishimira. Ubu rero bari ku kivi barashinga intahe ko babivuyemwo ubunye batungishijwe n'ayabo maboko mbere ni koperative yabo yitwa dukura amaboko mu mpuzu dukore. Hanyuma rero harongera haravuka koperative Urukundo nayo nyene ni koperative y'abagendana umugera wa sida. Ngira mwabonye no ngaha harimwo abagendana ubumuga bajya bari muri koperative twita Kirimiro Hand Sport and Walk nabo yigizwe n'ababigeme
n'abakenyezi bamugaye. Ego turafise kandi ngira murabonamwo n'abajene ngaha nyene iyindi koperative yitwa Akanyuzi Fashion. Nabo nabigeme nabo bakora ibirato bakoresheje urunyuzi be n'utundi tujanye no kwishariza amahereni n'ibindi. Izo rero zica ziba koperative novuga zavyawe na ya koperative akaranga mufise association hanyuma muforoma ama koperative atandukanye mu nyuma nimba nategereye neza. Ego ariko sinovuga gutyo novuga yuko akarorero izo koperative zose zavutse kubera koperative ya mbere imwe twaherako. Ego mwebwe mwari mwiteguye gute kugira ngo ubumenyi ni ibintu bisaba ubumenyi ryashira hamwe yanyu batubwira mu ntango mwari mufise ubumenyi mushobora guha ayo makoperative kuko numvise harimo ni kubumba kujisha byo kubarira mwebwe association yari yitunganije neza ku buryo ibyo vyigwa byose bitanga nta kibazo bagize. Oya twebwe ntavyo twari gushobora nta na gatoyi ntavyo twari gushobora nico gituma twebwe tumaze kuba commune yamaze kutwikorako kugira ngo dufashe twavuye tugiranira partenariat na commune Gitega kugira ngo twemeze ko tugiye by'ukuri kubafasha hanyuma tubitange ku buntu dufashe ku buntu no kuvuga rero mu bundi buryo bahambije bashigikire tuze mu ikomine hanyuma dufashe tutiriwe turavuga ngo ni ivyishira hamwe. Oya no kuvuga ni ivy'igihugu twe rero nkishira hamwe turafasha mu ikomine izi koperative ntizitirirwa ishira hamwe ryacu. Oya ni ivy'igihugu twishira hamwe tutanga ifashanyo turafashanye ni nk'abandi. Abale dusanze ku kivi bariko bariga ibijanye no gusona bakoresha ivyarahani ni promotion yakangaye hari izindi zamaze gusohoka bamwe bambere baramaze gusohoka. Oya mugana yamukorana aba nibo nyene ahubwo dushaka ko banonosora cyane banonosora gose kuko ubwa mbere formation baronse muri bya bitambara twababwira ubumenyi ntibwari bukwiye neza no kuvuga murabona ibikorwa biriko birakura cyane aho by'ukuri commune nayo yafashe mu ntoki cyane iby'iterambere ry'abakenyezi ngira ngo murabona yuko vuba cyane bariko barubaka ikigo c'abakenyezi kandi murenganye hajyanye kuri centre pour jeunes twari dusanzwe dukorera murabona amagareri meza yanditse ko ivyo kudandarizamwo ivyahinguwe n'abakenyezi. Aha rero ni commune ubwayo yavuze iti reka dukarihirize ubwenge aba bakenyezi kugira ngo ivyo bagiye gushira hajya muri zijya nyubakwa twabubakiye bibi ibintu vyiza. Rero uyu n'umugambi wa commune Gitega n'umugambi wa commune Gitega nababwiye ko nkishira hamwe turafasha nkuko nabandi boza gufasha. Ego mwavyumvise bakunzi ba televiziyo muvugizi yuko commune ya Gitega iri kumwe arino shira hamwe ryatanguye rikora bino bikorwa bariko barakora ibishoboka byinshi kugira ngo amakoperative y'abakenyezi bashobore kwiteza imbere. Claudette mfatire ngaho nyene bega none mwebwe mubona ibi muri ko murigisha abantu bakenyezi bibafasha iki mu kibano cyabo mu miryango yabo cyane cyane ko bavuga canke ko tuzi ko umukenyezi usanga rimwe ashobora kuba wa muntu umuryango udaha ikibanza kibereye mu byo kurondera byo kwiteza imbere mubona mwebwe uyu mugambi uri kufasha iki abakenyezi mwakira? Uyu mugambi urafasha cyane uyu mugambi uri kurafasha gose duhereye ubwa mbere mu mpinduka y'ukwiyumvira turabona yuko abakenyezi bagiye baza muri izi nyigisho dusanzwe dutanga muri kino kigo muri uyu mugambi wo gufasha abakenyezi kwiteza imbere kuko twababwiye ko dushira imbere cyane inyigisho hanyuma hagakurikira ibikorwa harabayeho impinduka cyane kuko ubunye abakenyezi hariho abakenyezi ubunye bamenya bati
twokwitunganya gutya mu migambi mu rugo twokwitunganya uku n'abandi bari bazi yuko umenga ntacyo bashoboye ariko basanze bagiye mu bandi ari abakenyezi badasanzwe rero uyu mugambi uri kurafasha cyane mu mpinduka gose ku buryo twizeye yuko muri kazoza by'ukuri abakenyezi bagiye gushira habona ibiri muri bo ego wigeze kutubwira mwanya uheze yuko mubo mwagiye muregeranya mufasha mubigisha harimo n'abakenyezi nk'abakobwa bacuruza umubiri kera pega nk'abo byaraboroheye mwebwe kubegeranya cyangwa kubafasha kandi twasanze ngira ngo bwa bundi hariho abaja mu izo ngeso kubera yuko koco bakora cyane ego ntivyoroshe kubegeranya kubiyumvira kuko babinyegeje barabishize twakora ibi inye hama mbona ko ntivyoroshe ariko kandi ntivyanagoranye kuko ni umugambi w'Imana ukuntu vyagenze gatoyi nasimbiye gusuhuza ngaho kuri hôpital Gitega regional ndiko ndasuhuza abagwaye hanyuma shikira ku muntu aremvye cyane nabona ari umwigeme emwe n'umushatsi wagiye kandi yararemvye gose hanyuma nsanzwe ndi umukozi w'Imana ndasenga ndamushikiriye ariko numva ijwi ridasanzwe ryo kumva no mwegera tukaganira mu buryo bwimbitse cyane urabona ko afise ikibazo tumaze kuganira mu buryo bwimbitse cyane hari ibikorwa yarankundiye gose yarankundiye bivanye n'ivyo nariko ndamuganiriza harimwo bimwe novuga nti byo gufasha umutima kugira ngo niyo umuntu arenguke neza harimo kwatura yego ariko arambarira niho yanyugurukiye cyane acarambarira ati mukozi w'Imana nukuri ivyo uvuze nivyo nari ndamubwiye nti ariko ndumva ijwi ry'Imana rimbarira yuko kwihana ivyaha acaravuga ati ivyo uvuze nivyo ati reka ndabikore ariko arabikora arambarira ndavye ingena ngana n'ivyo ambwiye numva ubwoba buranyishe niho naca ndamubwira nti ndamusengera nca ndamubwira nti niyo Imana yagukiza akira agapapuro ndagushiriye kuri nimero zanje za telefone uzondondere kuko naragize umubabaro mwinshi bivanye n'ivyo yarambariye n'ingene yarangana hanyuma haheza akanya gatoyi narasubiye ku bikorwa ndamusigaho hanyuma inyuma y'igihe gitari kinini nza mbona umuntu andondera kuri centre pour jeunes hanyuma nsanga ni wa mwigeme nasengera yaratuye mitende yarakize nimero yazigumije turiko turaganira rero niho naca ndamubaza nti none ibi bikorwa ukora urumva wo bivamwo atego none urumva mbe hariho abandi bantu wo buzi babikora atego barahari none nagutumye kubampamagarira woshobora kubahamagara atego no bahamagara ati mugabo none no babwira iki ntuzobabwire yuko hariho inama ko baramenyereye babahamagara isoko yabonetse ntuzobabwire yuko hariho inama kandi ko hariho imigambi y'iterambere tugomba kubigisha bazoze uzubemerere nyene babwire yuko byinshi hanyuma rero caragenda yego ntibashika nanje nzomenye ko tuganira hanyuma caragenda isango turarihana nukuri Imana yakoze ibitangaza kuri centre pour jeunes harakubise haruzura burya n'ibintu bidasanzwe mu gace kamwe kandi ako karere na gace kamwe gusa gatoyi cyane ko muri yoba nukuvuga ni ibintu biteye ubwoba gose bafise n'amagroupe bahuriramo nego gusa kibonetse nego babikora uko nyene baje nk'abazinanye hanyuma rero jewe nca ndakora uko ndongorwa nk'umukozi w'Imana misi yose n'abatarabo twamaduhera ku ijambo ry'Imana hanyuma ndigisha ijambo ry'Imana uko ndabyumva hanyuma ndaja mu nyigisho nyezina y'icigwa nari nateguye wa munsi mejeje gutanga icigwa ndamera nk'ugira akayivaluation gatoyi ntimwabonye gute ivyigwa vyo no munsi mwakiriye gute uyo munsi ati ahubwo we ati nyambara umuti wadusizeko ati burya twebwe ntitwinyegeza ati ibintu wagiye uratubwira byose byadukozeko atumenga twokwigumira ngaha
ati nayo ubundi twari kuba twagiye ati nubwo ubona twambaye impuzu zimeze uko turi abantu ati twe turi ibikoko ati turahinduka twari kuguhindurira cangirirwa ubuntu gutyo duca duhana rero gahunda yo kubandanya programme baca baguma baza harabaye mu nkabangahe baragenda abakumbure ngira ngo ntibari mu bakozwe ko bazoza hanyuma ni hagera ariko abashoboye kuba bo kumvira ubu turi kumwe ni 24 bose mwigiranije bagerageza guheba izo ngeso zabo baje gukurikirana umwuga Claudette ntusanzwe kuko ngo bisaba ubuhinga psychologique kugira ngo bajye abantu cyo bakuramwo cyo ciyumviro cyangwa ibikorwa bagiyemo ubu rero bageze hehe uri kuraraba barize ubona bageze hehe mu byiterambere no kwakira ubumenyi mwabahaye mu byiterambere twabanje kwitwararika cyane imitima yabo kuko byari ibintu biteye ubwoba ariko tugerageje kuraba mu byiterambere ntibarageraho naho nyene tubona ko hashimishije ariko bivanye n'intambwe bageze ko na cyane cyane mu kumva no gutahura ko imbere ari heza turafise ibyizigiro ko bazogera kure barafuma amashuka habumva hirya no hino turadodora FVS mu mugambi witwa tuyatuze barashoboye gushigikira namabi tuyatuze ni projet yo muri FVS nshasha rero barashoboye nabo nyene gufasha baratanga uduhera tutari twinshi ariko nk'agatahe bariyungunganya mu migwi ubu bamwe baradandaza ivyamwa abandi amavuta abandi baradesa abandi baradandaza amakara n'utuntu tudafashe mugabo turabafatira tukabereka yuko ejo n'ibindi bishoboka kandi no muri uyu mugambi komine iriko irashiraho wo gufasha abakenyezi n'iyi koperative irimwo twizeye yuko izozamuka mu zindi n'abandi bafasha nabo nyene duhamagara kugira ngo baze kubafasha mwatubwiye ko muri kumuriga mugabo twabonye ibintu novuga bikomeye cyane tutari tumenyereye ngaha tugiye mu Burundi Gitega no nari bwabone jewe nabonye amasakoshi mukora burya bumenyi ko twari tuzi ko twe tugura isakoshi ikorewe mu Bugande mwebwe mwavyumvire gute ko dushobora kuronka isakoshi nziza nkiba ariko barabona babaza kubona yakorewe ngaha Gitega mwavyumviriye gute murakoze cyane twababwiye yuko kuva koperative akaranga Gitega ishigwaho twagumye twiyumvira yuko twokora ibintu bitamenyerewe cyane kandi tubona ko birimwe akabirya kandi tubona yuko ngaho Gitega kubironka bisaba kuva ngaho kagenda tutireka turabe na mwarijya ari capitale politique turabe natwe ko abakenyezi twozana bishasha Nego rero ni muri iyo ntumbero twagumye twiyumvira tuti uko biri kose iruhande y'igitambara umukenyezi yo kwiyumvira gukora benshi ntibemera yuko umukenyezi ashoboye kumbure isakoshi ntibo kwiyumvira ko hari umukenyezi yo ishobora kuyikora ariko twavuze tutireka reka dukora isakoshi imbere ni y'abashinga ntahe nabo nyene batwaye bumva neza yuko ari isakoshi kugira ngo ibyo kuvuga ngo umukenyezi arashoboye ntibibe ku munwa gusa ahubwo bibe no mu bikorwa ego niko guca tuvyiyumvira hanyuma duca dusanga turaroshoboye kuronka abigisha bashobora kubyigisha hanyuma duca dusanga naba abanyeshure kubifata n'akanya gato murabona ko mu mwanya muto yibashoboye gukora amasakoshi meza kandi menshi mwabyumvise abakunzi ba televiziyo umuvugizi Ubuganda bwamaze gushika ngaho Gitega ndabivuge gutyo mu yandi majambo hakorerwa amasakoshi akomeye meza cyane muravyibonera namwe mushike muyayoragure bega none mwebwe abasanzwe ari abanyagitega baramaze kumenya ibi bintu mukora kugira ngo aya masakoshi bayoragure jewe twari kumwe ambwiye ati isakoshi ntituyisige kuko ifise akabigi ifise akanovera koze neza ni bande abakiya banyu abanyagitega nibaza ko bataramenya cyane ivyo dukora
kuko ngira ngo murabona yuko twababwiye yuko iyi ni formation twari turimwo ariko nukuvuga nkakijya anye Claudette komeye kurya ciza kurya muri formation ego ndagomba kubyumva kuko isakoshi ikomeye nkijya zogenda gute nimamara kumenyeranaho bose sinzi ego ni muri ya ntumbero yo kwerekana yuko umukenyezi ashoboye abamubona twabatoye tubizeye ko bari basanzwe bakora ibitambara vyiza eka nyene bari kuri tele twarabona yuko ari abantu tubigishije n'ikindi bokimenya rero tugaca tuvuga tuti kugira ngo abanyagitega nabo babimenye kare twari dufise ikibazo caho dukorera ariko komine Gitega umuvyeyi wacu yaragikemuye cyane yaragikemuye cyane nukuvuga vuba cyane murabona hajya kuri centre pour jeune hariho inyubakwa nziza irimo amagareri iza yaraheze mbere iza yaraheze zijya galeri vuba cyane zijya galeri zirugurugwa zuguruwe muzozisangamwo ibintu byinshi sizisakoshi gusa ibitambara vyiza turaza kubereka kandi si ivyo gusa hariho n'ayandi makoperative agiye gukora ibindi bitandukanye burya inyuma y'iyi formation mubona hariho izindi formation nazo nyene zizoba nazo nyene ziriko zirakorerwa abazoja kwigisha abandi nukuvuga babahinga bakomeye no muri za koperative nababwira ngo umubumvyi igira ijambo y'abatwa tugiye kubigisha cyane ibijanye na poterie moderne nukuvuga ububumvyi bwa kijambere bugezweho muzohasanga rero ivyabumbwe nabo muzosanga muri ibirato byahinguwe n'abajene ko nabo nyene bagiye kugirwa ama formation akomeye cyane bakora ibirato vyiza atari mu nyuzi gusa mugiye kuza mubona kandi abajisha bajisha atari nkoko gusa canke ibiseke ibintu byinshi bijishwa abadesa mugiye kuza mwibaza muti nababandi babihebeye Imana kandi umenga namwe murakonze kuganira nabo mubatuzanire cyane tugiye kubakorera ibitambara vyiza cyane muri filiere cyane ya tissage muzosanga ibitambara vyiza cyane bideshwe biriko utudese bimwe byo ngo utudese kirundi utudese twiza ducafye bya mpuzu tumwe abihebeye Imana bashira sinzi ngene batwita tugiye gusanga hajya muri zijya galeri byose bihari ego hari n'izindi nyinshi zitari muri zimwe navuga turafise amakoperative y'abakenyezi akora ibiciye mu giti bihingwe mu giti impuzu z'ibiti aho mwihigiro turafise koperative y'igitangaza muzohasanga ibintu byinshi cyane mbega none nk'ubu muntu yoca simba abonye ikiganiro aca simba niba ko ntirugurugwa nguramo isakoshi igiciro ciza n'ibizimvye oya ntibizimvye uravye uburyo bikoze ubuhinga n'ivyo bikozwemwo ubukomezi ni isakoshi vy'ukuri uguze utovuga ngo urazimbwe cyane ego jewe ujya mu cameraman yari nyuma ya kamera yandembeje isakoshi tuyitware kugira ngo ibikoresho tugiye kuri tele imvura ni nziza cyane yo dufasha uza kuduha kurangara canke tuvugana mu nyuma yego turaza kuvugana mu oya gusa ntimwoyisiga ariko ibijanye n'ingene muza ku igiciro turaza kuvugana hageze nta ngorane mwavyumvise kandi ko abakunzi ba televiziyo umuvugizi ndabibutse neza ko turi mu nyubako za komine ya Gitega aho turi kumwe n'umukenyezi Claudette Nshimirimana asanzwe ariko arafasha cyane abakenyezi mu by'imyuga itandukanye mwavyumvise muranavyibonera reka mukanya rero tuhave tuvugane n'umukenyezi umwe cyangwa umwigeme mu bariko barakora bino bikorwa nawe atubwire aho agomba kuzoshika cyangwa hamaze gushika n'akamaro bino bikorwa bigomba kumushikanako muri mu mukenyezi ndakora mukije cyane akazina kanye mbega bitwa gute akazina kanje twasenya Francine ibi kuko by'ubuhinga Francine wabitanguye ryari uri kurimenyereza ibintu uri kurakora muna ibintu bidasanzwe uramaze kubimenya wowe akamaro ibi bikorwa ubona bishobora kugufasha mu buzima bwa misi yose n'akahe Francine jewe akamaro bishobora kumufasha mu buzima bwa misi yose biramfasha kumenyekana
bikatuma abantu bose bamenya ko nzi gukora ibintu bitandukanye twihinguriye twebwe abakenyezi bikongera bikamfasha mu muryango bigatuma wa mushinga ntahe ntaza ndamusaba ibyo nkeneye bigatuma ndosa agafaranga bimwe nkenera mfasha wa mushinga ntahe kumusahiriza no kuvuga nawe ukagira intererano uzana mu rugo usanzwe uri mu mushinga ntahe wawe abakenyezi benshi usanga rimwe rimwe bagira bati ibyo ni by'abantu b'abagabo canke twebwe bisi by'iwacu wowe byakujemo gute ko ushobora kuza kwiga ibijanye no guhingura gusona byakujemo gute yari impano yawe jewe kungene byanjemo twari mu buzima bubi twari abantu boba bari abantu bavyariye iwabo ba mikoro make ico gihe niko twari tumeze hama duca turaronka nyakubahwa musitanteri wa komine Gitega bafatanije na Claudette baraja hamwe baca bariga kungene twoshobora kwiteza imbere. Ubona wewe inyuma y'imyaka dufate 3 wibona he? Jewe inyuma y'imyaka 3 nibona ko ari sawa ntazosubira kudandaza rinze nzokoresha amaboko nkaronka cya kintu nkeneye mu buzima bw'uwanje. Akahe kamo ku bandi bakenyezi bama bazeyinze bama bagomba gutega amashi abagabo babo imisi yose akahe kamo? Jewe icyo notera kamo bandi bakenyezi nuko boja hamwe hama natwe kubera twamaze kuronka ubumenyi tukabaha ubumenyi natwe dufise kugira nabo bashobore gutera imbere. Ni kuri zo manuro Madame Claudette aduhaye cyane haye mwebwe abakenyezi murabona yuko birashoboka yuko umukenyezi ashobora kwiteza imbere bifatiye ku mpano ziwe ariko no kubumenyi agiye araronka. Mwavyumvise mwanavyiboneye. Ibi bariko barahingura babihingura ku bwanyu babihingura ku bwacu.